A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1106. Bha mi ag innse dhuibh mun spàin de dh'adharc bheò. Spoon of living horn. Spàin de dh'adharc bheò. Bha i air a cleachdadh ann an leigheas. Sgrìobh an t-Urramach Alasdair Stiùbhart, Nether Lochaber, mu deidhinn anns a' cholbh aige ann an Courier Inbhir Nis. Bha sin anns an Fhaoilleach ann an 1872. Bha dùil gur e seann chleachdadh a bh' ann, a bha air a dhol à bith. Ach anns an ath cholbh aige, anns a' Ghearran, sgrìobh Nether Lochaber mu litir a fhuair e bho leughadair. Bha D.R. às a' Chròic ann an Cataibh. Sgrìobh e gun robh an cleachdadh sin aithnichte fhathast anns an sgìre aige. Bha spàin dhen t-seòrsa sin aig fear de na nàbaidhean aige. Bha i air a dèanamh dìreach dà bhliadhna roimhe. Thàinig an adharc bho bhò a bha sia bliadhna a dh'aois. Bha i fhathast beò. Bha dà laogh aice. Chaill i an adharc ann an tubaist nuair a bha i a' sabaid le bò eile. Tha a h-uile càil a tha sin a' ciallachadh gum biodh spàin de dh'adharc aicese gu math fàbharach. O shean, bha na daoine a' creidsinn gum faodadh spàin mar sin an gnothach a dhèanamh air galar sam bith. Ach anns a' Chròic anns an 19mh linn, bha iad den bheachd gun dèanadh i leigheas air dìreach aon ghalar, 's e sin an triuthach no whooping cough. Bhiodh duine a bha a' fulang leis an triuthaich a' gabhail biadh leis an spàin sin aig gach dìathad. Chan fhada gum biodh e slàn fallain a-rithist. Dh'inns D.R. gun robh saobh-chràbhadh eile co-cheangailte ris an triuthaich. Bhathar a' creidsinn gun tigeadh leigheas an cois uisge a bha a' maomadh à creig. Ach airson a bhith èifeachdach, dh'fheumadh an t-euslainteach an t-uisge a ghabhail le spàin shònraichte. Dh'fheumadh an spàin a bhith air a dèanamh de dhiog à craobh chrinn. Bha D.R. den bheachd gun robh sin co-cheangailte ris a' chreideamh Chrìosdail. Bha na seann Ghàidheil a' creidsinn gun robh an crann cèasaidh air a dhèanamh dhen dearbh dhiog.